Alors effectivement, aujourd'hui, Huawei, nou pe lans deux nouveaux modèles dans la gamme Nova 12, la série Nova 12, le Nova 12i et le Nova 12 SE. Alors, ki nou pe aport enn pe comme nouveauté sur ce téléphone ? Bien entendu, trois facteurs ki inportan dan bann smartphone zordi. Bann premie zafer ki bann dimoun pou gete kan zot pou aste enn telefonn, se so kamera. Kamera, an term de kamera, dan tou lezot telefonn, nou ena the best of Huawei. Parce que, comme tout le monde le sait, Huawei est connu aussi pour avoir de très bonnes caméras photo dans nos smartphones. Donc déjà, de base, les deux pe vinn avek 108 mégapixels de caméra pour la caméra arrière. Nou kone osi ki la génération d'aujourd'hui est beaucoup réseaux sociaux, ki li Instagram, Facebook, bien avoy lor WhatsApp, nou avoy tou bann foto, et cetera. Nou ena osi enn kamera avan sur le Nova 12 SE de 32 mégapixels, donc meilleur selfie. Que ce soit ou fer enn foto la nuit, ou dans la journée, ou avec très peu de lumière, ou pe gagn enn très bonne résolution en termes de photo. Maintenant, quand on dit photo ou vidéo, enn aspe ki inportan, se, be, mwa, a enn moman done, mo memwar pou ranpli dan mo telefonn. Me ankor enn fwa, la, nou aport enn aspe pli interesan ankor, se ki nou ena enn stokaz de 256 GB dans les deux versions. Donc, Nova 12i et Nova 12 SE, ena 256 GB de mémoire interne. Et qu'est-ce que ça veut dire 256 GB de mémoire interne ? C'est surtout plus de 51 000 photos ki ou kapav stoke. Mo pe koz enn foto high resolution ki pran minimum 5 méga lor telefonn. E la, 50 000 foto ou kapav stoke fasilman dan telefonn. Lot aspe mintnan ki ankor pli inportan. Ale, mo ena enn tre bonn kamera, mo ena, allons dire, enn bon stokaz, eski mo batri pou kapav gard mo telefonn alime tout la zourne ou voir plis ? La réponse est oui. Dans le Nova 12i, nou ena enn kamera, non, non, sorry, enn batri de 5000 milliampères e nou ena enn super fast charger de 40 watts. 40 watts, qu'est-ce que ça veut dire ? Ça veut dire ki ou pe kapav charge telefonn la, allons dire, ou ariv a 60 % dan 30 minit. E ou charger dan ou bwat. Sa, se enn lot aspe ki Huawei, pou nou, se tre inportan. Dan le Nova 12 SE, nou ena enn supercharger de 66 watts. La, nou pe koz 100 % an 30 minit. Donk, kan ou met sa trwa laspe la ansam, enn tre bon kamera, 108 mégapixels, enn memwar intern de 256 GB, enn super fast charger, 40 watts isi, 66 watts isi, me mo panse, si ou trouv mie sur le marché, mo dir, oh, be, vinn get mwa. Parski la, on apporte le meilleur. Me vreman, dan la gam Nova 12, nou pe koz Nova 12i e Nova 12 SE. E mintnan, kan nou parl de tou sa bann aspe ki inportan la, la première question, se, me ki so pri ? Eski mo kapav gagn bon pri ? Oui, la réponse est oui. Parski ou trouv le design deza, se premium. Kan nou dir enn design, enn telefonn premium, nou dir, ayo, be pri la osi pou premium, ou pey boukou larzan. Me an fet, non. La, nou pe koz a partir de 13 999 roupi, ou kapav aste le Nova 12i. 18 999 roupi pour le Nova 12 SE. Et dans les deux cas, ou pe gagn enn zoli bundle gift d'une valeur de 1999 roupi. Donc, mo panse, aujourd'hui, avec ces deux nouveaux modèles de la gamme Nova 12, nou pe aport ankor enn fwa enn inovasion, nou pe aport bann features ki interesan pour aujourd'hui la clientèle à Maurice. Voilà.